Oke, pemirsa, selamat pagi. Kita lanjutkan lagi live kita di acara penerimaan tamu almarhumah Ne' Ulia di Tongkonan Kandean. Ini sudah sebentar persiapan, ini sudah mau masuk rombongan pertama, pemirsa. Mudah-mudahan naon ini kios potri. Semoga jaringan mendukung ini, pemirsa. Susah sekali jaringan karena terlalu banyak orang. Banyak masyarakat yang pakai, jadi jaringan. Mudah-mudahan bisa ini. Ini sementara persiapan ini. Aman. Kuning, Pak. Dako, padahal iko mate jong kita ada dia site isong dolo. Dengkomi mai nalasi te isong ya. Tae' noni te kita ada dia lasi. Tae' duka natama jong mai tu. Patollokan kita ada dia lasi dolo te. Ini rombongan pertama, pemirsa. Sementara persiapan di depan. Ada karambau. Ada kena burru deh, pemirsa. Bisa kan nanti tolong iniin dong. Apa? Apa namanya? Yang ini. Sekali-sekali nanti. Boleh ya. Nggak ada anu kah? Masalahnya ini juga mau anu, nggak bisa diputus ini masalahnya. Ya. Tes kalau lah. Nggak bisa mereka. Paluan kita bisa demo. Demo. Ayo, ayo. Demo, tes kalau lah. Nggak bisa mereka. Iya, jadi iatu lalo, iatu massarona. Iatu lalo mintu to massaro. Aman sia raka jaringan penonton deh. Monitor dulu. Mudah-mudahan bisa gini. Iya, bisa kamu mundur-mundur ke bola tu. Mundur-mundur ke bawah. Mari-mari kong sama dua tu. Anu siapa? Lah, dites dulu deh. Ngomong kamu. Oke, silakan. Satu. Mati te babanganna. Tarampak masangka, rombongan sadia la tama mai, rombongan pa'tondokan Lindo Ra'da Palimbangan, mempatu lako mintu' anak to mate. Sia Nene' Sinta Palimbangan, ma'rendenan tedong umpatu pa'uai mata. Sia Nene' Jesen Ra'da, mempatu lako mintu' anak to mate. Papa Ajesa ba'tu Adi Jakarta, rampo umpatu pa'uai mata. Sia Nene' Tein Tangge umpatu ma'rendenan tedong umpatu pa'uai mata. Mama Ayu Pangereng umpatu pa'uai mata ma'rendenan tedong. Papa Andi Kanan Morante mempatu lako Mama Marulia. Papa Andi Kanan Morante mempatu lako Mama Marulia. Papa Katok ba'tu Camat Nanggala Sangkombong mempatu lako Mama Ulia. Papa Ari Palimbangan mempatu lako Mama Ulia ba'tu Dokter Hendrik, sia Mama Leo Palimbangan mempatu lako Mama Ulia ba'tu Dokter Hendrik, Papa Marco Balikpapan mempatu lako Mama'na Ulia ba'tu Dokter Hendrik, sitaruna Nene' Elma Ra'da ma'rendenan tedong umpatu pa'uai mata, Yusuf Rombe, ba'tu Papa Lika, keluarga Papa Alea, Jakarta, Batu Kiana. Putus bang siang.